Nerake nike ndeqn bau tebayangan berembe tadah ruen kepanasan. Keberges jarah laloq araq. Nah, kalau mau seberangan bengel-bengel laloq jaq, coba irupan kompor gas, coba melinggih toko leq atasan, irupan 5 menit. Insya Allah kebakaran hutan lebat. Jamaah laki, lantung-lantung pentol meledak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sederek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, para asatidz, dani-dani, para penglingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, kakiq inaq matuaq sai. Sanak bije, semeton jari, sanak famili, hande taulan. Jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis yang moga-mogi dewek pelungguh sami senamian selalu berdoa, selalu berharap, menyeru ke harapan Deside Allah Taala. Selalu dalam taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur leq arepan rage-rage senamian. Jamaah laki bini, sanak famili, keluarge. Daweg silaq sareng-sareng memuji Allah Ta'ala lan ungkapan rase syukur, rase cemoh dewek pelungguh sami. Jangke mangkin niki Allah Ta'ala masih bepaice urip, bepaice irup. Masih teican siq Allah Ta'ala tao nguit ngerusi. Masih teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jantung masih tao nguit. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami teicanin setara, pade, papah, seimbang Antare kalimat saq mut bausin, mut ucap, Alhamdulillah. Kemudian napi? Tadah ruen kelampan, tadah ruen tat jauq japaq irup mangkin niki pun adalah pedas ruen dengan saq syukur, pedas ruen dengan saq cemoh. Karena lueq nike saq hanya sekedar syukur tekican irup, laguq sekedar irup doang. Tumben bedait tenggih alhamdulillah uni. Alhamdulillah laguq momot. Nenten gunean, nenten manfaatan tadah ruen karunie paican Allah Taala saq masih icanet irup. Alhamdulillah jaq basen, laguq nenten kadu irup nike jari ibadah. Maraq kelampan mayit saq ndeqman lalo tetukaq. Momot. Pelungguh jaq masih nyerminan, aoq, alhamdulillah. Laguq penyermin nike maraq ruen dengan nenten syukur teicanin siq Allah Taala, masih tao nyerminan, masih tao nyerioq. Enggaq amun pelotot, HP. Demen nelpon telecean isiq dengan. Laguq beleq HP bedoen. Napi? Pokokne araq siq begaye. Araq kadang-kadang kelampan keluarge, kelampan masyarakat irup mangkin niki lebih mengutamakan gaya. Padahal lamun tuah lingsir niki andai tiaq ndoyang HP cukup saq tilulit-tilulit doang cukup. Laguq melet saq teparan penter tao ndeq tao kadun. Lah, maraq kebeleq. Surat Yasin haq kocet kebeleq. Menduren doang. Nyeken nelpon. Nyeken nelpon beketua. Oi, ya nelpon waktu SMS meni tu. Kambin. Iya, nike contoh-contoh dengan toaq saq gaul, saq ndeqn mele ketinggalan zaman, laguq pedas ruen bungul. Nyeken nelpon. Yo, ya nelpon atau SMS meni ya? Daweg. Mudah-mudahan seimbang. Mudah-mudahan gamaq kalimat cemoh saq mut ungkapan dengan alhamdulillah, kadit syukuri kelampan. Entah saq jauq japaq irup niki pedas ruen dengan syukur. Maraq sekadi tadah ruen pemelinggih, pemelungguh mangkin niki, pedas ruen tas saq syukur masih teican tao lampaq, tao beranjung, tao belengkaq. Nggih, ya sareng-sareng paos, sareng-sareng ucap, sareng-sareng dewek pelungguh sami buka majelis ilmu mangkin niki dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi dewek pelungguh sami teicanin kesolahan, kenikmatan, kepautan, kecocokan, tetiaq kadu kawih karunie Allah Taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Waladdallin. Saq kedue kalin, diapin baruq, walaupun baruq sampun senenten man dewek hadir leq arepan keluarge senamian, sampun selawat. Itu. Baruq endah sampun, mangkin niki pun daweg, yat berselawat kereng-kereng. Karena salah sopoq samut andalan lemaq eleq jelo saq karing sekali nike adalah syafaatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Daweg ya sareng-sareng bersolawat dengan selawat yang pendek saja. Namun tidak mengurangi kesolahan, kebagusannya. Daweg. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah. Ibu-ibu sehat? Mantap. Bapak-bapak, nunasa sehat? Muq andeq na maraq meniki kediq jamaah laki. Muq maraq menike ye umah. Wah, pengot wah ke ngan bade. Bagi pepada 20 apa nak bih niki. Ye rarang jamaah laki memang. Rarang. Ye rarang. Nggih. Ye rarang. Ibu-ibu. Ibu. Islam. Sehat tidak? Apa ada kurang? Saq bedoe sebinian kene engkah ya kene kepeng, coba engkah tanjaqan juluq. Araq-araq seminggu due. Tes langsung. Inggih. Dalam kesempatan niki, dewek akan memulai tadah ruen majelis ilmu dengan salah sopoq peristiwa. Peristiwa niki terjadi di hari kiamat, bahwa disebutkan dalam sebuah khobar, "Idza kana yaumul qiyamati ya'murullahu ta'ala ay yahdura baina yadayhi rajulani mu'minani." Apabila sampun terjadi jelo kiamat, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mun manikan malaikat pedateng due manusie, due dengan saq rate-rate, make duaq nike adalah beriman. Nggih. Ya pun paicen Allah Ta'ala yang maha hebat niki tekicanat iman. Paice karunian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha dahsyat adalah dewek pelungguh sami senamian teicanin beriman, teicanin percaye karapan Deside Allah Ta'ala. Kalau lamun dewek pelungguh sami beriman, berembe-berembe kesalaq, araq aran maaf, araq aran pengampunan. Laguq, lamun dengan saq nenten tekican beriman, dia pin walaupun jaq berembe pun kesolah, berembe pun kepaut, berembe pun kepacun, ndeq naraq makne nike. Tetap dengan nike akan disiksa ataupun tame dalem nerake. Contoh, bedoe bije jari. Bije jari niki mesuruq lalo nambah. Lalo njaq nambah niki wah lalo beselekot-lekot doang. Wah lalo beselekot-lekot doang. Maka-maka nambah pelipi niki menruk. Itu. Sengaq saq nike bije jari, berembe pun ten ya salaq. Mesti dewek pelungguh sami sebagai dengan toaq, mamiq bini, mamiq laki, maafan kanak nike. Dewek pelungguh sami berembe-berembe kesalaq, berembe-berembe kelueq dose, berembe-berembe kenumpuk kan. Tadah ruan maksiat karapan Deside Allah Taala karena teicanin keimanan. Allah Taala yang bepaice pengampunan. Yang lueq lalo, yang teican siq Allah Taala Ghaffar, Maha Pengampun Allah. Ya ampun, sampunan saq sedih, sampunan saq kecil tadah kudiq tadah ruan angen pekayunan. Demi tiaq berbuat salah kemudian ye si tiaq kurang semangat ya beramal soleh. Dawek berembe pun kelueqen, berembe pun tadah ruan masa lalu entat irup dawek. Allah Taala yang bepaice pengampunan. Kemben? Allah Taala icanat iman niki jala taq teican pengampunan. Ya mun lamun dengan kafir, lamun dengan saq nenten araq teican keimanan, nenten ini teampuni. Nggih. Nah, jelo kiamat datanglah hadir dua dengan yang keduanya nike adalah beriman. Ahaduhuma asin wal akharu muti'un. Salah sopoq di antara saq dua nike sekeq bejigar, saq sekeq jaq anu pacu pecek. Sekeq bejigar, saq sekeq jaq anu pacu. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami termasuk sambe. Pacu jaq. Pacu jaq. Nggih, mujah, mujah. Wa qad mata alal iman. Laguq maka duaan nike ninggal tegading umur dalam keadaan beriman. Yang pun perlu terjaga, jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Tetap perbaharui, tetap perbaru iman pelungguh sami pengendikan Nabi dengan kalimat la ilaha illallah. Syukur dewek pelungguh sami saq temanikan teperentah sembahyang solat. Elen selesai araq subuh, macam rue, macam raos, macam pembaos, macam entat irup, datang zohor, kalimat syahadat niki teperbaharui malik. Yang pun lamun ninggal dewek pelungguh sami, beleq harap ia pulih tadah ruan surga Allah. Man qala la ilaha illallah fi akhiril umuri dakhalal jannata. Sai jaq juaq paos, sai juaq ucap kalimat la ilaha illallah di akhir umur, maka dengan nike yang tame jok dalam surga. Andai taq ninggal baru tingkat sembahyang, jaminan surga. Kembeq dalam sembahyang niki araq syahadat, dalam sembahyang niki araq kalimat tauhid, ada juga kalimat yang mengandung penyaksian dewek pelungguh sami terhadap baginda Nabi adalah Rasul Allah. Maka syukur di teman saq anu laluq datang asar. Di teman saq laeq laluq datang maghrib. Di teman saq anu laluq datang isya. Kemalem, di tau yaq gaweq salaq, yaq gaweq dose lueq laluq, kembeq yaq mesare, yaq tedem, yang pun belo nike. Datang subuh lueq harap dewek pelungguh sami yaq ninggal dalam keadaan beriman. Nyebut, jaddidu imanakum, perbaharuilah dawek perbaharui iman pelungguh sami, pengendikan Nabi, bila ilaha illallah, dengan la ilaha illallah. Ya kan? Faya'muru Ridwan an yadhhaba birrajul ladzi kana muti'an ilal jannati wa yukarrimuhu. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mun manikan malaikat Ridwan, dengan saq baruq taat nike kaden tejauq isiq malaikat Ridwan ojok dalam surga. Ridwan, jauq panjak saq taat tie tame jok dalam surga. Berembe tetendiq cemoh. Leq dunie doang, ye tejanjiq leq maru, terimaq kepeng BLT leq pos, semalem-malem mukur beketua. Wah, menah. Tumbenan mandiq subuh. Lupaq, ndeq kene sepale. 6 jute tebe. Satap masih cemoh ndeq? Cemoh. Baruq tejanjiq doang kene, pelungguh leq maru ye melumbar jok pos, ye terimaq kepeng sejute satak, semalem-malem beketua. Jam pire jani? Ye taun pete dengan tukang dodok, mbe lain dengan saq bedodok ni ndeqman ngase tu. Tumben laloan. Eh, mukur bebalik bebelah. Karing waye dengan lampaq ketedeman purun. Sing ngantut. Eleq pos, pire dengan palang siq ambu nembuk. Kembe. Ngoam. Mukur ngoam-ngoam diriq. Lamun tuah lingsir jaq timat besikaq. Ndeq naraq apa-apa bagus sambur. Embo kesugul maraq peling. Apalagi ne peneq sugul, anu bais benges. Memang manike. Aruh. Ridwan, jauq panjak saq taat ni jok dalam surga. Fayaqulu, Allah Ta'ala bemanik, "Ana kuntu radiyan, aku wah taq ride ojok nie seni." Nyeken saq irup leq dunie ie taat, nyeken saq irup leq dunie ie mati, ie nunduk, ie nurut ojok aku, nani wah taq ride ojok dengan seni. Panjak aku tie jauq, wahai Ridwan. Angkaq perlu ente apal masih jamaah bini, sai aran malaikat saq ie jauq jok surge, penjaga surge. Lemaq ndeq kenal lemaq. Maka-makan sai aran malaikat saq penunggu surge, Sahwan. Tuh ni. Lemaq ndeq saq bedait, bedait lemaq tu. Eh, Mas. Hai side, malaikat Malik, enteh jok teh tu ni, men bela jok Malik, Malik penjaga nerake. Wajib dihafal. Dawek. Wa ya'muru zabaniyata yadhhabu billadzi kana asiyan ilan nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan malaikat Zabaniyah, malaikat penyiksa, kadin tejauq dengan haq durjana, dengan nakal, bajingan, dengan saq ingkar, dengan saq maksiat nike tejauq ojok nerake. Kan sampun dewek matur. Nerake nike ndeqn bau tebayangan berembe tadah ruen kepanasan. Entan tebayangan dalam sebuah asar. Napi? "Lau anna wahidan min ahlin nari khurija wa turiha ila jaufi nari dunya, lanama sab'ina sanatan la yanqalibu min janibin ila janibin bikamali ladzatil istirahah." Dalam sebuah asar, ndeq napa waktu asar. Asar, basen para sahabat, bebase bahwa Nabi, ande-anden sopoq doang dengan saq araq leq nerake nike tepesugul mangkin, khurija, dikeluarkan, Wa turiha. Demen wah sugul, tepesugul, teketeh ojok gunung hak kenyeken kelepak. Kelepak. Lanama sab'ina sanatan, pasti dengan nike yang tedem 70 taun leq dalem gunung hak kelepak nike. La yanqalibu min janibin ila janibin bi kamali ladzatil istirahah. Den yaq bebalik kiri, nenten yaq bebalik kanan, kembeq maiq lalo idapen istirahat. Pertanyaannya Nabi, berembe meno kepanasan? Berembe yaq kepanasan? Wah, ndeq bau siq bayangan, lamun wah gunung kelepak doang lain tesawut tedem, nape lagi leq atas kompor gas. Kompor gas njarah lalo araq. Nah, kalau mau seberangan, bengel-bengel lalo, coba irupan kompor gas, coba melinggih toko leq atasan, irupan 5 menit. Insya Allah kebakaran hutan lebat. Jamaah laki, lantung-lantung pentol meledak. Jamaah bini, gawah daye ngambur. 5 menit doang, mau berembe nike. Saran gunung kelepak nike napi pun yang kentur mesti nenyong. An kentur mobil enyong, an kentur besian enyong, an kentur balian enyong. Aran wayang cokor sekediq nggih nyeket kontek-kontek. Dateng nike pun lepus nike, ndeq naraq idap kembeq isiq panas. Laguq anden yaq tepesugul dengan leq nerake muq ie lain tekoloq. Mensare tedem istirahat poroq 70 taun ndeq bebalik kiri, ndeq bebalik kanan, ndeq sakit tekingan. Siq maiq idap. Ya mun dawek niki, niki adalah amalan dewek nike bat. Setelah selesai maghrib, setelah selesai subuh, ie taoq jari wirid nike kalimat saq kene, "Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar." Bacen pituq kali. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Andai tiaq berjamaah misalkan leq gedeng, leq musala, leq anu, demen tuah inggas atau seluaran solat subuh, campur wirid nike, Allahumma ajirni minan nar, paos pituq kali. Oh, becatek daitan. Maka makan coban, Allahumma jair. Araq bedoe entang jamaah. Mum daitan, entang kene. Mum daitan, dait kaca. Coba, Allahumma jair. Coba jemaah bini bace, "Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar." Apa? Oh, boleh nyolah. Coba jemaah laki, karena pelungguh jari imam. Satu, dua, mulai. Allahumma. Terus. Bagus. Ma'ajirni minan nar. Selesai subuh, selesai maghrib, ie jari wirid, demen tebace doang pitu kali, langsung nerake beruni, "Allahumma ajirhu minni." Ya Allah, bebaskan dengan saq bace kalimat nike eleq tiang, ndeq bebeng tame unin nerake. Meno jaq ie doang bace ndeq kaq sembahyang. Nggih. Nggih. Karena niki adalah tersebut dalam hadis, entan tersebut secara tekstualnya nenten araq saq kene Allahumma inna nas'alukal jannah. Karena niki langsung mangqala Allahumma ajirni minan nar sab'a marrat. Itu sai jaq juaq baca Allahumma ajirni minan nar pitu kali setelah subuh, setelah maghrib, langsung neraka beruni, "Allahumma ajirhu minni, ya Allah, bebaskanlah, selamatan gamaq dengan saq baca kalimat niki leq tiang, dendeq baiq tama-tama," uni. Dah? Bagus masih. Laguq hak paling yen adalah habis subuh kanca habis maghrib. Pitu. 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 Coba. Bagus, bagus. Mubareh demen-demen angkat doang pemelinggih makan-makan sogol. Allahumma jair. Allahumma jair minan nar. Iya tao solah, iya tao paut, ten nggih. Lamun ngaji roe kance araq teteq saling ketuan. Masih menget saq tebace inggas maghrib meno araq kena Allahumma aneh minan nar unin. Datang sekeq, ajirni. Ya Allah, selamatkanlah hamba. Ya Allah, selamatkanlah kaji daripada api neraka. Dalam sebuah kisah dalam tafsir Ruhul Bayan, ia ton tersebut niki. Anden pelungguh sami seramian ke nyeket saq nambah. Nyeket nambah. Ke nyeket saq nambah leq tengaq bangket kepanasan. Kepanasan. Langsung bebase, "Ya Allah, ya Tuhan kaji. Saq maraq meniki rauh kepanasan dunie niki, ya Allah. Ndeq tahan idapan. Kaling kaq iaq tahan, iaq tesiksa dalam nerake saat terpanas, ya Allah." Langsung nerake nike. Langsung nerake nike temanikan kene, dendeq bae iaq sentuh dengan tie leq api nerake. Laguq pacu kunci. Lamun enggak-enggak andongat amalan, Allahumma ajirni minan nar. Ye saq maraq dengan lalu merampek, den bedoe kebun bang. Karena sembahyang niki pokoknya, sembahyang niki lolo, sembahyang niki adalah dasar seluruh napi pun amaliah dewek pelungguh sami senamian. Lanjut. Lanjut. Zabaniyah. Jauq umat si anu saq durjana ni tame dalam nerake. Wa yu'adzibunahu adzaban syadida. Demen wah tejauq jok dalam nerake, ie toq siksa dengan tie dengan siksaan yang sungguh sangat amat luar biasa pedih. Kelambi dengan saq araq leq nerake, tegantung doang antare langit kance bumi, ndeq niniq iaq entun ujan leq bumi niki pun nyen kering isiq kepanasan. Kelambi. Kelambi saq ian kadu isiq ahli nerake, ian tegantung antare langit kance bumi. Saq langit eleq atas nenten bau entun ujan, saq eleq bawaq kering isiq kepanasan. Ia pun Allah Taala pinaq nerake kadit saq ndeq tame. Ndeq nape totaq tesiksa laguq melet. Melet. Ia pun umat nike pengendikan Nabi, "Yasuquna ilal jannah bisalasili wal aghlali wa hum karihun." Gamaq umat jaq bengaq akisi, anu tedorong, anu tetoros ya tame dalam surga. Tegoros geruk terantik kadin setame dalam surga, wa hum karihun, laguq kembeq pade ndaraq pade mele. Tah kembeq akaq lalu ngaji. Aku miraq ngaji ni kementoaq tu. Ente ariq ngaji, nyebeng-nyebeng tu. Lamun sebinian, jaq ndaraq tadah, lamun ati raq si bapaq aja. Bareh ngemi. Laguq ndeqman masak kandoq, bareh. Bareh. Laguq lamun pelungguh, ya iraq-iraq, bapaq anak lumbar ngaji. Teh bapaq kembeq lu ngaji, mami. Bapen. Ngaji. Lalu akeq tun te. Ie taun saq dateng kepacun, bareh aku bedengah lah. Bareh aku bedengah side. Fayadhhabu fal muti'u dhahikan masruran nahwal jannah. Dengan saq baruq pacu pecek nike lumbar lalo tejauq jok dalam surga dalam keadaan dhahikan masruran, dalam kondisi tertawa riang gembira. Tame yang tejauq isiq malaikat Ridwan jok dalam surga. Saq durjane, saq tesiksa, ie lalo tesiksa nike tejauq jok dalam nerake. Saq pacu tebentek isiq malaikat Ridwan yang tetamaq jok dalam surga. Fa idza qaruba minal jannati yasma'u nida'ahum min wara'ihi yaqul. Eleq tengaq perjalanan, karing-karing yaq dateng jok dalam surga. Tibe-tibe dengan saq pacu niki mun dengah suare bempuh eleq muri. Araq suare mun dengah isiq dengan saq pacu nike. Napi unin? Billahi ya sahibi wa ya habibi, irhamni wasyfa' fiyya. Dengan Allah, ie unin suare nike. Ya habibi, ya sahibi, wahai sahabat tiang. Wa ya habibi, wahai kekasih tiang, irhamni, periak asiq gamaq tiang, wasyfa' fiyya, tolong gamaq aneh. Tolong aneh kembeq ie rue rase keni, ie unin suare nike. Fa idza sami'al muti'u dzalikan nida' yaqifu fi maudhi'ihi. Demen wah dengah suare nike, hamaraq menike uni leq muri, langsung dengah saq yaq tamaq jok dalam surga niki momot mecu burung lapaq. Momot. Stop. Suare sai? Saq bempuh laloq kene, "Ya sahibi, wahai sahabat tak." Base bodak. "Wahai sahabat tang. Wa ya habibi, wahai kekasih tang. Irhamni, periak asiq tang. Wasyfa' fiyya, tolong." Nggih, tang. Oh, nggih. Demen dengah nike mun momot, dengah saq tamaq dalam surga nike. Wa la yadkhulul jannata, ndeqn mele tame jok dalam surga karena araq dengan bempuh, ie mun endeng, ie mun dengah. Fayaqul Ridwan, "Udkhulil jannah wasykurillaha ta'ala ala ma najauta minan nar." Eh, amano, silaq tame surga. Tame. Syukur jok Allah Ta'ala, entam saq teselamatang daripada nerake. Syukur. Eh, tame, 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 tame. Tame. Fayaqulu, "La adkhulul jannata, idhhab bi ilan nar." Eh, Ridwan, ndeq ke tame jok dalam surga aku. Ndeq tang mele tame jok dalam surga. Mbe lain meno, "Idhhab bi ilan nar." Jauq tiang niki meleq tame nerake. Aneh kan? Ha. Ante tamaq jok dalam surga, nentanan kayun, nentanan mele demen wah dengah suare nike. Jauq tiang niki mangkin yaq tame jok dalam nerake. Jogang. Ndeq. Engkah dengan jogang nike. Oke, beselawat joloq, ya pun lanjutan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul surge nenten kayun, mun iraq malaikat Ridwan kaden saq tejauq ojok nerake. Fayaqulu Ridwanu, "Kaifa adhhabu bika ilan nar? Wa qad amarani Allahu an adkhulakal jannata wa akhdamaka." Eh, Bapaq anu, berembe tak iaq jauq pelungguh jok dalem nerake, sedangkan tiang temanikan siq Allah Ta'ala, iaq jauq em tame dalem surge, iaq em telayani, ye tem iaq tebales seluruh amal soleh dalem surge. Mau pelinggih niki mekini selain-lain baik kemeleq. Napi unin dengan nike bejawab, fayaqulu rajulu, bejawab dengan nike, "Ana la uridu khidmataka walal jannata." Eh, Ridwan, aku ndeq uah meleq tadah ruen pelayanan, ndeq uah meleq surge aku, ie unin dengan nike. Fayunadi munadin, "Ya Ridwanu, ana a'lamu bima fi sirri abdi." Tiba-tiba demen wah maraq nike terjadi percakapan, datang suara. Suara nike datang. Napi uni suara nike? "Ya Ridwan, wahai Ridwan, ana a'lamu bi sirri abdi, ana a'lamu bima fi sirri abdi." Aku paling ketaon ape saq araq leq dalem rahasia, dalem angen panjak tie. Walakin salhu anta nau fi ma fi dhamirihi. Laguq ketuan aneh kadem ketaon ape unin angen dengan tie. Yang pun sengan saq mele laloq iaq tame dalem nerake, padahal wan taq dateng rapat gati iaq tetamaq ojok dalem surge. Yang pun bebase malaikat Ridwan, "Lima la tadkhulul jannah wa tardha bin nar?" Bapaq anu, mami anu, bape anu, amaq anu, tua anu. Ak ketuan. Ye kembe ampun pelungguh ndeq kayun tame ojok dalem surge. Muq araqan pelungguh niki iaq tame ojok dalem nerake. Dengan tegas bejawab dengan nike napi unin, "Li'annal 'asi alladzi dzahaba ila nari kana ya'rifuni fid dunya." Karena dengan saq maksiat, dengan saq tejauq jok dalem nerake no adalah sahabat tiang mun ketaon, mun kenal tiang laeq kenyeken irup leq dunie. Itu. Saq tunas tulung baruq, saq bempuh kene, "Ya sahibi wa ya habibi irhamni wasyfa' fiyya." Nie dengan nike mun kenal, mun ketaon tiang. Yunin, "Falam yabqa li illa an adzhaba ila nar fa akunu ma'ahu fil adzabi." Ndeq naraq tak iaq tao tulungen dengan seno, sengaq sewah mauq kenal kance tiang, kecuali harus iaq bareng eleq nerake, enggaq-enggaq tak iaq tao tulungen dengan setie. Nikilah, angka mangkin niki, ye coba petik tadah ruen kehebat dengan saq keluarge dewek pelungguh sami senamian seiniq saling kenal, seiniq patuh, seiniq melinggih melungguh. Pokok saling ketaon niki sekedar tekenal. Ndeq kayun iaq tame jok dalem surge, kayunan iaq tame jok dalem nerake. Kembeqn? Ndeq naraq tak iaq tao tulungen sahabat batur tie. Batur nike, wahai Ridwan, kecuali harus iaq bareng dalem nerake. Fayunadi munadin min qibalir Rahman. Malik datang panggilan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya abdi, anta bi dha'fika lam tardha an yadhhaba bik dzalika ilan nar." Wahai panjak aku, kamu, manik Allah Ta'ala, dengan segala bentuk kelemahanmu, ndeqm rede bahwasanya araq sahabatan, araq dengan saq iaq tame jok dalem neraka, li'annahu ra'aka fid dunya ru'yatan qalilatan, adalah kenyeken saq irup dunie, wah mauq melinggih, wah mauq bareng, wah saling serminan, wah saling serioq seberaq. Ndeqm rede, wahai panjak aku, Padahal ndeqm yaq tahen yaq tetunuq leq nerake, ndeqm yaq tahen yaq teazab leq nerake, laguq sengaq saq sahabat saq tunas tulung, ndeqm yaq rede, ndeqm maiq angen, ndeqm maiq pekayunan. Padahal wah taq bareng seberaq, wah bareng seberaq laloq. Wa kana ya'rifuka wa sahibuka ayyaman qalilatan, adalah wah tekenal, malik wah bebaturan, araq pire jelo. Mun nani pas dalem pengadilan Allah Taala leq akhirat. Ndeqm rede, ndeqm maiq angen, nam yaq serioq dengan te yaq tame jok dalem nerake, araqan milu. Ye, manik Deside Allah Taala kene dengan nike. Fa kaifa ardi ana bidukhuli abdin nar. Aku pun berembe take yaq rede, manik Allah Taala, yaq tamaq panjak ojok dalem nerake, wa qad kana ya'rifuni fi jami'i umurihi, adalah napi? Panjak kamu mem kenal aku, mem ketaon aku, eleq seluruh umur, ndeqm wah bae maksiat, ndeqm wah bae yaq ingkar ojok aku. Terus, wattakhadzani ilahan sab'ina sanatan, beribadah, tetep menganggap, tetep beriktikad, berkeyakinan, aku adalah Tuhan yang satu, selama irup 70 taun ndeqm wah bae yaq piwal ojok aku, kaling saq aku yaq mele tamaq ojok dalem nerake. Terus, faqala, ya pun bemanik Deside Allah, "Fadhhab ilal jannah wa qad afautu anhu wa wahabtuhu laka." Ya pun Allah Taala bemanik, "Fadhhab ilal jannah." Oi, tamaq dengan te, nani endah jok dalem surge, faqad afautu anhu. Aku wah temaafan dose bande dengan saq tie, wa wahabtuhu laka. Kamu yaq kebeng aneh jauq jok dalem surge. Gare-gare saq bebatur bareng kance dengan alim soleh. Dawek. Kaling saq yaq beminggu-mingguan kan? Niki hanya sekedar beberapa hari. Oh, mun maraq menike jaq tebegaq laeq bebaturan, putus bemaeh. Itu ya. Nunas karepan Deside Allah Taala, kadin saq tadah ruen tasaq teicanin becunduk berjamaah bermajelis maraq meniki, kadin saq pengkaliq jari engkah. Amin. Amin. Enggaq-enggaqan bae pengkaliq jari seah. Enggaq-enggaqan doang, mudah-mudahan saq pengkaliq jari seang. Lamun pengkaliq jari seang, jaya sekop tambah linggis. Pengkaliq jari seang, sekop lambah atau linggis atau pacok. Dawek. Tadah ruen tasaq ini besemeton bejari kance dengan alim soleh, ini melinggih kance dengan alim soleh, mudah-mudahan yaq nunas karepan Deside Allah Taala mbeh ente ruen paicen Allah Taala, kemurahan Allah Taala. Ndeqn yaq pelit Allah Taala maraq dewek pelungguh sami. Allah Taala Maha Bepaice, anu periak asih, yaq pun tepinaqan nerake sakit kadis saq ndeq bani, laguq kembeq bebani-bania. Yaq pun tepinaqan sakit nerake nike, yaq pun tepinaqan surge maiq kadis saq cemoh, kadis saq colok, kadis saq demen. Lamun tepinaq surge maraq rase leq dunie ne jari apaq? Jari apaq? Nggih. Nunasa araq saq yaq teusulan joloq. Sawi. Napi sawi? Oh, anu. Oh, anu. Singgaq, singgaq besi oleq besi. Singgaq besi oleq besi, itu kan? Singgaq ladik oleq ladik. Singgaq awis oleq awis. Singgaq beras. Singgaq beras oleq tai. Ya wah jari dengan. Sengaqan saq ie bih zat nike beras, ya ampun nenten sah hukum men yaq tesinggaq. Tesebut kena tesinggaq, lamun barang niki adalah napi? Ibahatul intifa'i bihi, itu kan. Yat kanggoan manfaatan kadu kawih, napi jaq juaq manfaatan. Bima yahillul intifa'u bihi, dengan sesuatu saq memang kanggo temanfaatan, ma'a baqa'i ainihi, kadin zatan benda nike kadin tetep utuh maraq bengan. Sehingga bahasa kalimat saq kene singgaq beras ampure nike adalah nenten sah, nentenan kanggo. Kembeqen beras tesinggaq, ebih tepongkaq, ebih temejiko, jari bais berbetat yaq kaputan batur. Maka-maka pole oleq mutie jari beras sawi. Mudah kanggo, eh. Iya ampun ndeq kanggo ya kene singgaq beras. Barang tesinggaq, singgaq jolo oweng ebem. Ini kene majolo ak singgaq bom sekeq. Ak singgaq oweng, singgaq anu jolo sekeq. Amanike. Singgaq rinso sekeq. Lamun tesinggaq rinso, lamun barang saq pas intifa, pas temanfaatan ebih. Itu ke sekali. Lamun temanfaatan mu ebih, berarti nenten kanggo hukumnya tesinggaq kembeqen den bau tulak zatan nike. Singgaq lilin jari tesedot. Berarti kalimatnya napi? Utang lilin, bayar lilin. Itu kan. Utang beras ataupun dendeq kene singgaq. Mare jolo ak singgaq oweng marara sekeq. Laguq mun kadu ne dengah. Ndeq kanggo hukum barang tesinggaq lamun ebih. Ye kunci. Ngendeng, berutang. Napi ndaq bahasa ente? Heeh. Masalahnya, andet ye utang barang dengan jarak waktu yang cukup lama, apakah kanggo tendeq yaq bait barang ataukah bait ajin barang? Tergantung kesepakatan. Misal mangkin niki pire ajin barang saq laeq, anden yaq besi misalkan, pire ajin mangkin, pire lonjor ukuran maraq menike, otomatis nike yang dihargakan. Dendeq laeq. Misalkan ajin 50, mangkin wah aji 100, menebing dengan aji 50. Eling, enget. Allah Ta'ala icanin dewek pelungguh sami, araq saq bedowe, araq saq kurang, enggaq-enggaqan adalah ie jalan beribadah ke arepan Deside Allah Ta'ala. Saq bedowe kepeng, harte bende, kadu beribadah. Lamun araq dengan saq napi, lamun araq dengan saq perlu tetolong, dawek tolong. Ye pun ndeq kanggo yaq berakad, singgaq kepeng sejute, tulak sejute setenge. Nggih. Ndeq kanggo yaq berakad ataupun yaq singgaq kepeng sejute, oleq sejute setenge. Laguq lamun petulakan nike 2 jute menebing teh. Dawek ngiring, "Alhamdulillah." Kembe, lamun teakadan nike hukumnya adalah riba. Dose riba nike lebih besar daripada 72 dosa besar, paling rendah dose pade maraq dengan setubuhi inaq kandungan mesaq. Mudah-mudahan tepelihara siq Allah Ta'ala. Anu laguq, singgaqan kepeng lamun sejute singgaqan seminggu, an petulak seminggu, dong rugi. Bukan rugi, Mas. Ndeq rugi. Menyinggaq sejute, tagih misalkan sulit, setiap jelo nike pade maraq dengan besedekah maraq kelueq kepeng saq mut pesinggaq. 18 kali lipat pahala dengan menyinggaq ketimbang dengan bersedekah. Lamun menyinggaq, pasti dengan butuh doang tipen. Lamun sedekah, ini dengan saq butuh, ini dengan saq ndeq. Roahat misalkan, kadu nasi kaput. Mut sedekahan nasi, saq lapah mauq, saq nenten lapah pun mauq. Laguq lamun dengan berutang, pasti ye butuh. Ye ampun tertulis leq aras, 18 kali lipat pahala dengan bersedekah, dilipat gandakan koleq ojok dengan saq kembe, ojok dengan saq bebeng berutang. Laguq iye doang dateng. Bare joloq. Oh, nggih, nuasa. Atau rengkah. Selain girang terjadi, nggih. Mai kesinggaq sampi ne, mai ukuran meni kemudian pasang meni si genti itu sangkon. Nggih. Dawek singgaq sampi. Lamun singgaq sampi, kadin sampi sampun pesinggaq niki kadin ye tulak. Laguq lamun tiang ukur siq sampi saq pade mun ndeq ye tulak, berarti ndeqn ye aran tesinggaq, ye aran tetutang. Laguq iye doang unikane, bahase akal saq ndeq laeq, dawek Allah Ta'ala. Yan bepaice pengampunan, katakanlah, mangkin wikan hukum, terus beniat kenengkah kiaq gawean, ya Allah, salaq karan hama nike, dose saq maraq menike kelueq laeq nike langsung gugur terus tobengan. Ye siq kemaiq dengan girang ngaji. Ndeq kanggo singgaqan lamun lain tulak. Mangkin utang indang hai beng sampi. Aroh. Ele amaq bae tetang ending hai beng sampi. Amaq ending sampi, maten mata ni. Gaya laloq mele sampi, ngabis ndeq uah ni. Jadi, bahasanya adalah utang. Soal lamun barang tesinggaq, harus barang saq iye mut bait, iye tulak. Kemben, tesinggaq niki intifak doang. Singgaq sampi isit ngaro. Boleh. Kembe manfaat sampi tekadu ngaro. Singgaq motor isit jok peraye, manfaat motor tebuat. Oh, kanggo singgaq motor, padahal bensin lebih, selapan lebih. Boleh. Kemben, secara aglabiyahnya motor nike tulak maraq bengan. Ye ampun kanggo tesinggaq, dendeq kene endeng bensin. Mai kembe endeng bensin leq motor ti sekediq. Lalu tebaita segelas, nongaq mai, ngenem. Ndeq, ye kadu nene, kalau raos guni kenen, burung tebing. Kanggo tesinggaq barang saq secara aglabiyah, secara rata-rata, secara kebiasaan, nenten ebih walaupun along. Laun isian dengan la macem lain ngelining kecebrayen macem taun. Saq tangkap siq polisi malik. Dawet. Jadi, proses saq kene singgaq sampi, laguq sampi lain mut petulak, nike ndeqn cocok, nenten paut secara hukum, saq yaq kene bahase kene ariyah, ariyah ataupun pinjaman, maka kalimat saq benar adalah berhutang. Utang sampi ne juluq mai. Lemaq berekengan, apakah melem bayah atau melem sampi? Ukuran saq meni, teukur. Pire kebeleq apa lo biase sampi. Pada salah-salah, melongan doang, bare belo dah. Ya, andai timbang sekian, misal sekian timbang, misalkan dawek ngiring. Lemaq pas begenti, ye toq coba. Apik jamaah, niki agak ngaji daleman masalah pekih. Lamun tuah nyinggaq, lamun tuah tesinggaq, kepeng misalkan 2-3 juta. Dengan saq nyinggaq nike nenten kanggo yaq tesuruq-suruq. Kadang-kadang ini ende menuah nyinggaq doang 4 juta, mut pesen dengan. Sogol amaq anu nambah tu bangket. Gara-gara soh beng nyinggaq leto kaye, nambah anen ndeq tetagih. Itu karena berutang, berebos. Gara-gara saq tebeng nyinggaq, lantung-lantung erus nebos menosean. Dawek. Lamun kire-kire maraq menike, nike pun akan terkategorikan menjadi riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap pinjaman utang, jalat jaq tarik manfaat, nenten kepeng benang, yan alias kemanfaatan yat mauq, gare-gare saq beng dengan nyinggaq niki pun termasuk jadi riba. Aran waye lamun toh nyinggaq kah lalu-lalu nyangkok ojok balen dengan tao nyinggaq. Ni ye doang jadi temui. Lemaq demen tetagih engkah leto. Kembe gedaq. Mai joloq mbe kepeng 4 juta laeq no. Lah. Laeq kan haq dateng jaq ye run sebeng ti. Pelungguh dah. Eh, ni dah ndaraq tao ti. Ih. Laguq dawek. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Lamun toh bebeng nyinggaq, muq nenagih, antih piran saq mampu yaq bebayah. Lamun toh maraq menike, sejelo doang, ndeq menulak, pade maraq dengan besekah maraq kulit kepeng amun singgaq. Taek pahale. Lamun saq dengan ngaji, dedeq begentiin. Laguq demen ni nyinggaq akhirat itu kan. Lamun secara ngaji, laguq ite kan masih beleqan penulak. Ya ampun Allah Taala, den kayun, ya sekeq sejute, tulak sejuta satus, kediq laloq, ndeq ie entan Allah Taala, ya pun haraman riba nike, ye lueq ye tekican siq Allah Taala, dendeq putus. Dendeq putusan, dendeq petoq tadah karunia Allah Taala, gare-gare saq sekeq isiq due, sekeq isiq telu, ya pun wallahu yudha'ifu liman yasha. Wah, biar. Lain lah. Nurga nggih. Pire kali saq lalo nagih jok bale ndeq iniq sanggupang. Jadi kelangan telepon. Tu bale taoq, tu peraya taoq. Amun mun tinte jok tu bale, tu lawang ke telepon nah. Tu peraya laguq tu bale tu ngering anu. HP. HP. Mun adeq entan. Ah, mu tanggung nasang nike dayaq tu baru tu bale. Tu bale taoq. Ya ampun, kubur nike masing-masing. Kubur nike masing-masing. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Solah gawe e pede, solah ya edait. Lengaq, lenge e gawe. Nie jaq berogung, nie no mauq. Laguq mun ogung, dawek, lamun tuah ngaji bab-bab niki terserah. Lamun tuah jalani syarat kembeqn, nenagih hukum men wajib. Tesaur, lamun mampu, dawek, lamun ndeq, antih beng waktu. Ndeq uwah nenagih mun paran dengan, ndeq mele nyaur. Zolim, bedose. Bedose ente. Ndeq mele nyaur tian. Wah, tagih. Ndeq. Wah. Bahaya. Nenagih hukum nyawa wajib. Laguq nime tagih mun ogung-ogung te. Padahal leq bale taoq nyeken tedem. Sugul anak, mbe bapaq e kanak. Anu, njok peraye base nu dalem tu ni. Jerih, ai suruh nak berogung. Kanak jujur. Araq bapaq ite, ndeq naraq basen. Mbe taoq nani, angkaq ie basen baruq nu dalem taoq, kan tidak pun. Jari, ya pun kubur masing-masing, nie saq berogung, nie saq dusta, nie haq bohong, nie dait, pelungguh sampun menjalani kewajiban. Angkaq ie kene nike. Sengaq saq araq gedek kesekediq nike, ya pun tetupaq siq pahale. Pahale nike harusan berat, ya pun pulih. Alhamdulillah, laguq kedek deh. Bian niki, serem niki. Lamun telanjutan bari isyaan, nyalat. Insyaallah, Kamis saq lemaq nenten, Kamis saq karing sekali berarti. Kamis saq karing sekali niki leq Tengilis taoq bedait. Insyaallah. Mungga nekah ya iring, mudah-mudahan ta saq bedait niki, ta saq becunduk niki, ta saq dewek iring pelungguh sami mangkin, mbeh nenteq di antare pelungguh sami dengan-dengan soleh. Masa lalu, saya adeq tame nerake. Mau pelungguh jelo meni tentanan. Eh, tolong. Insyaallah. Ndeq napi tiang niki dengan pacu, dengan soleh, mbeh nenteq di antare pelungguh sami lemaq nike. Gara-gara ta saq wah iring bedait maraq menike. Gamaq. Ndeq rede dia laq kacek bareng tu, ndeq rede, bae, Bu. Nama nike, isi nama nike, ye jari tetaut, ye kene melinggih-melinggih maraq meniki. Mu saling tandaq entah. Nimbeh aja tom tokol, bawa lambah kini tandaq. Apa nggih? Ya. Solah kena atur dewek, karunia paicen Allah. Sisip salaq khilaf, napi lagi araq ya keraj kelip kayun pelungguh sami selapuq niki adalah kebongolan dewek pribadi lain, mawa niki tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure.